Hola, mucho gusto. Mi nombre es María Fernanda González y vengo en representación de la empresa Comiendo Juntos, que se dedica básicamente a la creación de alimentos saludables con su producto estrella, los sneakers saludables de Comiendo Juntos. ¿Quiénes somos? Somos una empresa dedicada fielmente a la alimentación, ofreciendo alternativas nutritivas y naturales a los productos chatarra que encontramos hoy en día, educando desde la conciencia en la que nosotros consumimos y lo que le ofrecemos a nuestro cuerpo, encontrando un balance. Nuestro producto estrella, como yo ya he mencionado, son los sneakers saludables y artesanales que en un momento más les voy a mostrar qué es lo que contienen, cuáles son sus beneficios y qué nos diferencia nuestros sneakers a los que convencionalmente nosotros consumimos o los que encontramos en tiendas de autoservicio. Nuestra misión es ofrecer alimentos reales a la niñez mexicana, ya que los niños actualmente es un grupo muy vulnerable en estos tiempos en los que existe gran variedad de alimentos poco saludables, altamente procesados, industrializados en el mercado. Entonces, existe una malnutrición en nuestros niños y esa malnutrición se lleva a las siguientes generaciones. Los hábitos se van creando desde que uno es educado en cómo comer, en qué alimentos escoger, y en la conciencia que nosotros tenemos de qué le hace bien a nuestro cuerpo, el escucharlo, el nutrirlo y darle alimentos reales, básicamente, porque a veces nosotros educamos con la cultura de que es muchísimo mejor darle un dulce a un niño para parar su hambre que darle un alimento nutritivo porque es lo más fácil, lo más económico y lo que tiene un acceso muchísimo más a nuestro alcance, vaya. Entonces dejamos atrás la conciencia y empezamos a crear estas conductas poco saludables en los niños, en los que ellos prefieren unos alimentos que otros y no tienen un conocimiento real de qué estoy llevando a mi cuerpo. Y así es como van surgiendo poco a poco las enfermedades cardiovasculares como la diabetes, la obesidad, hipertensión arterial, entre otras cosas que en sí el niño no tiene la culpa, ya que es educado desde que nace a comer ciertos alimentos y a no tener una educación clara de qué está llevando su cuerpo. Entonces, lo que nosotros hacemos es enfocarnos en la educación de los alimentos, o sea, no ocupo sacrificar eh, el sabor por comer nutritivo o comer saludable o comer mínimamente alimentos reales, o sea, libre de conservadores, libre de edulcorantes y otras cosas que a la larga prolongan una malformación en nuestra genética. O sea, esto ya no es simplemente algo que el niño se vaya a llevar cuando sea grande, sino que esto lo pasa a sus próximas generaciones, a sus hijos. Entonces, nuestra misión es nutrir a la niñez mexicana sin dejar de consumir un postre o snack que sea de su gusto, de su agrado. No sacrificamos el sabor por la calidad del alimento. Entonces nos enfocamos fielmente a la creación particular de cada uno. Y nuestra visión es ser una empresa mundialmente reconocida por el interés en la nutrición infantil, como antes mencionado. ¿Ok? ¿Qué es el contenido? O sea, ¿de qué estoy hablando? Nuestro snack, como pueden ver en la foto de su lado izquierdo, tenemos una radiografía muy amplia de qué vendría siendo el contenido de nuestro snack, qué es lo que estamos ofreciendo. Vemos un nugget hecho a base de avena, de harina de avena, procesada fielmente en procesadoras libres de contaminación cruzada, lo que quiere decir que no contiene gluten porque no se procesa en máquinas que procesen trigo. Entonces es libre de gluten 100%, apto para personas celíacas o con personas que tengan problemas gastrointestinales como colitis, gastritis, etcétera. Contiene crema de cacahuate, igual el cacahuate es tostado para mejorar el sabor. Eh, Contiene miel de abeja orgánica de
granjas mexicanas que tienen un alto interés por el cuidado de esta especie. Tiene una capa de dátil puro, tiene otra capa de cacahuate con un toque de sal de mar. Este es libre de grasas y es 100% natural. Solo contiene sus grasas naturales y es alto en fibra y tiene una cobertura de chocolate amargo 70% cacao. ¿Por qué 70% cacao? Porque nosotros nos preocupamos que el porcentaje sea tan alto del cacao que contenga todavía los antioxidantes y los nutrientes, o sea, los beneficios que ofrece el cacao como tal, y contiene un ligero toque de aceite de aguacate extra virgen para que no pase por un proceso de refinamiento y se obtengan los nutrientes como tal. El empaque, que es lo más importante y lo más interesante de esto, es que está hecho a base de almidón de arroz y celulosa de maíz. Eso quiere decir que es 100% biodegradable y a diferencia de otros en el mercado, en vez de durar 100 años en biodegradarse, 50 años, 200 años, este dura máximo un año. Sus etiquetas están hechas igualmente a base de polímeros orgánicos biodegradables, lo que quiere decir que también van a durar muchísimo menos tiempo en biodegradarse. Y como antes mencionado, es libre de plásticos, de PET, de PVA, etcétera. Aquí tenemos a una persona que está muy feliz consumiendo sus sneakers y nosotros decimos que el balance entre tener un cuidado por el bienestar y el planeta en cada mordida es algo que obtenemos al consumir este producto. Como ya antes mencionado, es 100% apto para niños, lo que quiere decir que le puedes ofrecer este snack desde bebés, niños, adolescentes, gente de la tercera edad, adultos, es para el público en general y está al alcance de todos. Libre de plásticos, como ya antes mencionamos, ya mencionamos de qué está hecho su empaque. Tenemos una foto al lado izquierdo de que vendría siendo el contenido de este producto. Es un producto biodegradable, es libre de lácteos, lo que quiere decir que también es apto para personas que tienen problemas gastrointestinales como colitis en especial y también síndrome de intestino irritable, síndrome de colon irritable, perdón, enfermedad de Crohn, etcétera. Es orgánico ya que sus productos por su naturaleza y por su origen tienen muy poco procesamiento de máquinas y todo es hecho aquí, todo es eh, plantado y o cosechado por agricultores mexicanos que no tienen ningún tipo de contaminación cruzada, pesticidas, fertilizantes y tenemos el certificado de que nuestra avena no contiene gluten ni algún tipo de contaminación cruzada. Es una alternativa saludable al snack que nosotros ya conocemos. Es altísimo en fibra por su alto contenido en avena, dátil, el cacahuate altísimo en fibra. Es un snack o postre delicioso. Este puede variar dependiendo la porción. Viene la porción indicada en el empaque y usted puede decidir si quiere consumirlo como un postre o como un snack. Puede ser adaptado. Y también puede entrar en cualquier tipo de dieta o cualquier tipo de requerimiento. Es alto en antioxidantes por su alto contenido en cacao, lo que quiere decir que tiene muchísimos beneficios. Grasas saludables que podemos encontrar en la crema de cacahuate, en el cacao, que a final de cuentas este tipo de nutrientes nos ayudan mucho al funcionamiento correcto de nuestro organismo. Actualmente contamos en la ciudad con más de 11 puntos de venta. Aquí dejamos sus redes sociales para que puedan seguirlos, puedan investigar. Nos encontramos en tiendas GPNA, que se basan básicamente en vender productos orgánicos y botánica. Venados Market en sus 4 sucursales, Plaza Caya, Toreo, Estadio y Sábalo. Smart Waves, que son jugos saludables, Blind, que es un centro deportivo de trampolines, Biodelis, que es una tienda de productos orgánicos y saludables, Lipobluvia Fit, que es igual un centro botánico y que ofrece suplementos, Best Life, que también es una tienda que ofrece productos saludables, suplementos, etcétera, postres, Mercado Verde, que también se basa en la venta de productos orgánicos y de granja. Entonces nos pueden encontrar ahí. Tenemos dos formas
dos formas en las que nos pueden encontrar. En su versión congelada, que es la que yo me recomiendo porque siento que el sabor se conserva muchísimo mejor y la experiencia es muchísimo más agradable. Y también puede ser refrigerada. La vida útil de nuestro producto o la vida de su producto en realidad es de 4 semanas en refrigeración, ya después lo puede pasar a congelación y le dura hasta 3 meses. Aquí tenemos el contacto y redes sociales de la empresa. Pueden mandar un correo al siguiente littlefeld2017@outlook.es, un WhatsApp o un mensaje al 6691-011484. También pueden hacer una llamada. Y dejamos aquí también su Instagram, @_comiendo.juntos. Entonces aquí les dejamos nuestro contacto y redes sociales para que ustedes puedan mandar un mensajito si quieren más información, si les interesa hacer punto de venta, si quieren realizar un pedido, si quieren saber y conocer más acerca de qué trata esto, a qué nos dedicamos, a qué, cuál es nuestro enfoque real y dónde pueden encontrarnos y las novedades y las promociones. Aquí les dejamos las redes sociales para que estén pendientes. Además que tenemos un contacto directo con ustedes y nos interesa saber también su opinión. Y pues como antes había dicho, cuando el medio ambiente y tu bienestar se juntan, grandes cosas pasan. Entonces, hasta el momento creo que hemos explicado de qué trata el producto, y por promoción especial y por estar aquí escuchando el día de hoy, les ofrecemos la siguiente promoción. Usted puede mandar mensaje al siguiente número 6691011484. Puede escribirnos, mandarnos sus datos, su nombre, su dirección y nosotros les vamos a mandar solo por hoy la siguiente promoción. Puedo obtener la cantidad de 15 piezas, que es el mínimo para mayoreo, por el precio más bajo de mayorista. O sea, nosotros ofrecemos el precio sobre mayoreo a 30 pesos la pieza para que usted lo pueda vender de un rango de 40 pesos a 50 pesos. Entonces, solo por el día de hoy, a las primeras 100 personas en mandarnos su mensaje, les vamos a dejar un precio especial y en vez de salirles en 30 pesos la pieza, se la vamos a dejar en 25 pesos, lo cual dejaría un margen de 5 pesos más de ganancia para que usted pueda introducir su nuevo producto a su mercado, además de que, o para su consumo personal, además de que le mandaremos las notificaciones a su número para cuando tengamos más promociones como estas. Y no solo eso, también ofrecemos publicidad en nuestras redes sociales del punto de venta donde usted va a ofertar el producto. Nosotros ofrecemos garantía 100% de que es un producto 100% avalado por nutricionistas, por personas que tienen conocimiento y estudios acerca del tema, que saben de la nutrición en México como está actualmente y creemos fielmente de que esta alternativa tiene un alto potencial. Entonces, si gusta unirse a nosotros, a nuestros 11 puntos de venta y quiere ser un punto de venta, nos manda todos sus datos al siguiente número y a la siguiente hora, a las siguientes 100 personas les vamos a mandar esa promoción para que usted pueda introducir su producto y tener un margen más amplio de ganancia. Creo que sería todo de mi parte. Espero y les haya gustado nuestra promoción, la información que recibió y cualquier duda o comentario, estamos abiertos a preguntas. Tenemos aquí nuestras redes sociales antes mencionadas y los dejo con la siguiente cápsula para que pueda tomarle captura y tenga conocimiento de qué es lo que contiene el sneaker. Tenemos envíos a toda la República, además de que a las primeras 50 personas en mandar mensaje les vamos a ofrecer envío gratis arriba de 15 piezas. Entonces, no sé qué espera más para llamar.